Tongthok tiring bisi kwtal naiwi paiwi kiphil thani mokol muktwi paiya malkhung mothorma bai lahar patikha Tiprasa siklarok. Patimung Khairpur amchaio Bolero malkhung bai Wagon malkhung thutalaimani koktwma. Kebo borok khoroksa phano sak deramani kwrwi, phiyaba malkhung derakha. Patimano twi thung buprai srai srai sawi khwna rwkha sikla. Jeta norok boroni kiphilwi phaimani? Chwng khe to program bai phaimani. Chini Tring festival chol tongo hwnkhe ba chwngbo. Bo thaini phaimani? Chwng phai hwnkhe to chwng chini Champaknagar ni phaimani. Hwnkhe o jaga o phai chwng chini gari o jaga o mane chalok phaimani no. Hwnkhe to ani bondhu no chalokma to. Hwnkhe o jaga o chalokmani bisingtwi bo mane ukologo mane bwskango gari tongo do. Hwnkhe a gari no katina bagwi chwng brake thansa romwi rikha. Omo hai tai to. Hwnkhe gari brake romani yagulo hwnkhe mane ukolokni je gari phai tongnai gari bo mane ukolok thutai rikha hwnkhe teibo chwng mane chapjai khna ta. O, ukolokni thutai rwi ayang norok tei kaisa kubuni gari no thutai rikha. Mane control khaimaya wngkha. Control khaimaliya. Hwnkhe actually khe chwng bo kisa mane program khaima ba kisa muktwi rwgwi tongo hwnkhe ba. Mane phatsa control khaimaya wngwi thangkha. Tabswk jora twi je thutaijaknai, jeta norok thutai rinai gari, jeta Wagon gari, bo bai tamo koklam salaikha? Chwng to koklam to aswk salaiya bo bai. Ekhono chwng to mimangsa khainani digi thangwi tongo ta bo bai. Nini mung? Ani mung hwnkhe to Dinesh Debbarma. Kami bo thaio? Kami hwnkhe to ani Borogachia Sidai Mohanpur. Hambai.